Kalang ma? Kali lo ma? Kalang ma? Botor Teron arong, Dolamara, daksi pini meeting dolo lapen ke APHLC atum, Duarbagori ta non ke ingtang bomlo, ingtang-olo lapen ke pini Congress pen loksi bang 14 nangjoin dun lapen BJP pen inut nangjoin dun. Lapen ke ason nangjoin dun-ojilang pusi nelitum pini birta lo. Pini nangdun un-e ason abang ke eson abang halapu BJP atum job card keron pu pipi lone nangpedo masi ajahak atum nangdundedet pusi pu seta alanglitum anta job card le endun seta, jat le endun seta, ration card le endun seta, hemso le endun seta, paikhana le endun seta, kadokave ta BJP la det longri kep kachojor atum aphan ke chethan aling seta vote thu ke pipelo pusi monit atum non ke chechak thiplo. Lapen APHLC aphansi pilappo pusi nelitum bethe ta karjulong rong bethe ta. Lahenlo. Tangte sir pini ladak Congress pen nangjoin dun lapen BJP nangjoin dun ke aning aklong mes. Aning aklong pen nelitum ke poisa ke pira kevan kalidet ke. Aning aklong pensi bang nangdunlo, nangdun un-e atum dolang, nelitum gari ke, bus gari pine ke toi un-e pusi nangdundedet lo he. Lapen pini kachingvai lalo nelitum ning kedokde abang ke hala Prime Minister Modi akehai vangji pulo mo 28 arni, seta Karbi Anglong si vangji pu, seta nang-isunji ke ha Uttar Borbil, Bongali atum adim. Alanglitum Karbi adet cherai thiplo mati. Bongali atum hadak. Lake VGR, PGR alongle. Alanglitum aphan eviction nangji apotlo. Seta eviction sedetsi non ke Prime Minister hadaksi nang-isun thuji pu. Anke non kheti keklem apor. Haladaksi nangpachethangpo lake la longri kep keche atum aphan kachojor an ke kapithir thuji abang ke. Lapen hala Uttar Borbil Rongkut bethe Rongkut pu ke nanglitum anta chinilo lake Karbi alam pina. Haladak anta non ke Bongali atumsi dothiplo, Bangladesh pen kevang Bongali Hindu atumsi lapen halatum arajdhani asonsi kapinchongpo pu alamsi alam keklang non ke. Karbi atum lasi haladak kedunlote lake la Karbi adet Bongali aphan kachojor ke kachedondun cheplangdetpo. Lasi kedunde si kemebot haladak pusonsi nelitum matha. Sir, tangte dak nanglitum la alangliphan lo po ticket ke nelitum non amat ke kejong ke alangli Mondol Sing Ingti lahenlo. Alanglisi akam ta klembomlo, alanglisi kethurdunji angring dolo. Ahok ahak si nanglitum kejong. Oi, kalanglo. Chorolo sir. Kathar Sangho aphan, tovar kacholang mantu kai palunelo. Alangli pen chetong ke. Pini alangli pen chetong ke, pini pu, pini pu. Korte ni kira pom lo pusi neli. Alangliphan ning chethelo. Bangso ning chethe athe. Aku mai kadang si pini. Ilitum Karbi Anglong. Chungkreng dai. Chekoi-i. Ason apor nanglo. Chethan nang meprak ke mepri bu pru bala. Nelitum. Alanglitum. Mepot mepri yang thekthedet. Mepri bu thekthedet. Bangso alam abang neli sapu ningje tum. Lahelo. So kachungkreng roi. Keda chepang puji. Bangso abang roi yoi. Kedoilit, itum charcha pibi. Aja pong ahorang, abidya sore, non abang ke last best, last chance. Non apor jongsi ave keploduk tangte, Karbi akhei ke, epi-un, epilim, etalim tarkong. Ithui koira, ikat ke phale, ising na. Bonsita ne thurselep thui la pulo tangte sapimar atum, sarmar atum, sarbura atum, rongso atum, amen ta iya the chini the the pulo tangte la tos lai. Rong kethan jo di, lahelo. Non itum J Kathar sir. Keja pan atum dunlo na. Jongsi Hur ingtungduk lapen kap ingtungduk le putangte kalanglo. Kap noi dam. Kap ingtungte le putangte atovar last lo lahelo. Labangso tovar lo arjap di nang. Athe lahelo arnisi along neliphan inut amonit lapulo. Eh, ko jona, kiso jona lecture apot chelang thaju. Nelang lo ko. Ningje ya lo ke. Ali ne nangthan la. Richard Tokbi aphan jonghe le pu. Nang jonghe le ningje sita. Council lo masi than jakong ave ke. Pu nangpulo. To tangte chenamlo. Ne pudetlo. Ne pudetlo tangte la. Ajakong ave ra council. Ajakong kepavedet apot bang chethan damlo na. Ajakong avedet le pute dotite na pu bali. Inut ikrong dam.